Body repair Honda BRIO. Halo teman-teman, saat ini saya akan memperbaiki Honda BRIO. Sekarang ini saya akan melakukan proses ketok bodi dan proses pendempulan. Setelah selesai proses ketok bodi, sekarang saya akan melakukan proses pendempulan. Sekarang melakukan proses pengamplasan sekaligus proses pengecetan.
Untuk pengeringan, dilakukan proses pengeringan selama 15 menit. Dari proses awal sampai akhir membutuhkan waktu selama 2,5 jam. Dan terima kasih juga kepada kunjungannya channel saya, di kawan-kawan YouTuber. Saya mengucapkan terima kasih dan mohon subscribe-nya. Oke, thank you.